ku señor De Kort ta bai baha komo presidente, nos kier a look back un tiki riba e riba e añanan. Sigur. Prome ke esei, ke no komo presidente so, prome ke esei visepresidente di Korte Komun. Sigur. Anto mi ta kere prome ke esei ta di un par di aña mas tambe. Sigur. Prome nos yega einan e e situacion awor ke señor De Kort ta bai, ki nos? Tur hende nos tin den panico, nos no tin un presidente. No, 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 trankilo. Bar desde kuater di novèmber. Pasobra mi último dia na korte formalmente lo ta dia tres di novèmber. Anto despues di esei lo tin e visepresidente kinan lo neem waar. Anto e ora ei en espera di e proseso pa buska un presidente nobo. Siman pasá e término pa solisitá a sera. Anto awor aki nan e kandidatonan ku a solisitá tin ku bai pasa henter e prosedura di selekshon, di kombersashon ku tur e diferente gremionan interno. Bo tin ku papia klaramente ku un representashon di di e bestuur mes, di di nos personeelsraad, tambe klaramente ku miembronan di e komishon di selekshon mes. Anto asina e E komishon di selekshon lo duna un konseho di si tur dos òf e hende kandidatonan ku a solisitá òf òf kua di nan si òf nò. Anyway, nan lo duna un konseho na hofvergadering ku ta e kuerpo ku ta konsistí di tur e miembronan di korte, tur e wesnan di korte. Anto nan e ora lo vota riba e kandidato. Anto anto a base di esei e kandidato ku haña mas voto anto esei lo wòrdu present'é ora na gobièrnu di Reino pa asina nan hasi e benoeming. Mi mi a den mi trayektoria den prensa mi a eksperensiá diferente presidente, pero mi ta sa nunca cu e proceso ta yega na votacion. Esey tabata Sigur, si, si, interesante. si, no, no, sigur cu si. Dus e no ta pa e e ta un proceso hopi democratico, pero tambe di tur manera pa evita influencia politico di afo. Dus e ora p'esey e ta den man di e e weesnan mes, pasando henter un proceso di di seleccion. E separacion di podernan mes ta Correcto, bon establece. Si. Pero claramente cu e e e voordracht eynan ta bay Gobierno di Reino, claramente nos Ministernan di Husticia tin cu wordo informa, anto asina e ta bay Gobierno di Reino kende ta aprobe, anto e ora e ta bin un Koninklijk Besluit cu un nombracion di cinco aña. Un periodo di cinco aña. Correcto, si. Naturalmente cu despues Si, tin posibilidad, tin posibilidad cu bo por bay un termino mas, pero semper bo tin cu cada un bes bo tin cu repasa henter e proceso. Ke men nos no tin e proceso cu bo ta yama na Hulandes gerede kandidaat, ke men un hende cu tin experiencia caba den e posicion cu e ta mane haci un un seleccion light. No, bo tin cu pasa henter e proceso di nobo. Dus, asina. Sí, no, bon, bon, mi ta sa ki tabata di e forma ei. Te asina leu ku señor De Kort sa e interes ta grandi? Te como a comprende ta tin dos candidato cu a solicita ke men nos ta bay mak ki ta bay pasa. Sigur. Spannend, dos buena, si, spannend, si, sinta esun de otro. Si. Ok, ok, ok. Señor De Kort mes, ta pesey señor De Kort ta aki. Cuanto aña señor De Kort a labora en total? Na Korte Komun. Na Korte Komun, si, desde 2007. 2007. Si, ke men diesocho aña kasi. Diesocho aña kasi, si. Korekto. Mi a kuminsá na Korte komo, despues ku mi a tabata abogado, mi tabata den abogarsia for di aña 2000. Dus ora mi a kaba di studia, anto mi trayektoria profeshonal a kuminsá na Kòrsou. Pasobra mi a haña trabou kinan den abogarsia, anto mi a traha eigenlijk for den e trayektoria den abogarsia el a hiba mi tantu, dus mi a keda Kòrsou, mi a bai traha un tempu na Boneiru, Aruba, Sint Maarten. Fo'i Sint Maarten klaramente bo ta traha tambe na e otro islanan, na Statia i Saba. En todo kaso, dus e ora ei despues di esei mi a skohe pa hasi e trayektoria pa bira wes. Anto e trayektorianan ta enserá ku bo ta kuminsá traha na korte. Dus mi a kuminsá na 2007 de ku e trayektoria einan. Anto e trayektoria einan a dura kuater aña. Dus e ora ei e trayektoria ta enserá ku mi a traha e promé dos añanan na korte, despues mi a bai traha un aña na Ministerio Públiko, despues mi a bai un par di luna na Korte di Promé Instansia na Aruba, anto e ora mi a bai Hulanda. Anto mi a traha e ora ei na Rechtbank Amsterdam. Mi tabata rechterplaatsvervanger einan, anto einan mi a traha na e afdeling civil, na si casonan civil. Anto ora cu esey a termina, dus e ora mi a haña tur caminda e beoordeling, anto e ora ey el a, mi a termina e trayectorianan positivamente. Anto a base di esey ora mi por a wòrdu nombrá como miembro di Corte Común di Husticia, anto cu esey bo ta bira hues. Anto esey a trece cune cu na 2011 e ora mi a wòrdu Nombrá i tambe huramentá komo hues. Hues. Anto, dus e ora e m'a traha akinan na Kòrsou na promé instante komo tantu hues komisario i hues sivil. M'a hasi esei te ku 2014. Sí, te ku 2014, korekto. Anto for di Kòrsou mi ta hasi kasonan na Boneiru tambe. Anto 2014 mi a bai, dus komienso di 2015, sorry, mi a bai Sint Maarten traha na korte einan, einan mi a traha dos aña. Anto ora na 2017 mi a bolbe kaminda ku mi a bira visepresidente enkargá ku nos kortenan di promé instansia na Kòrsou i na Boneiru. Anto ora na 2022 mi a bira presidente. Ja. Karera kana tòg. Basta Sí, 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 el a bai, el a bai, el a bai. El a bai bon, el a bai bon. Sigur, Sí, sí. sigur. Pasobra tin, ya, tin casonan tambe di hende nan ta traha hopi aña como hues, pero nan no ta Bo sa, mi ta kere ta gewoon e chènsnan ku a surgi. Sí, sí. Wak, mi, mi intenshon ta i loke semper mi ta ke ta, no solamente hasi mi trabou komo hues pa sirbi Mi hendenan, mi ta yama nan mi hendenan, pero gewoon e hendenan di e lugá kaminda bo ta biba i pa ken bo ta traha, esei ta importante. Anto tambe fasilitá no solamente instituto pero tambe bo koleganan. Pues esei pa mi ta primordial. Anto ya asina mi ta kere hasiendo, hablando, bo ta bin na remarke ku nan ta bisa hey no ta un idea si bo por bira ku bo por solisitá. No, so e kosnan ta kana. Pero pa mi primordialmente ta semper ta sirbi. Dus. Señor Cuarto Episodio, señor cu haña un chance di traha akinan como abogado prome pasobra señor Cuart a nace na Corsou of na Aruba? No, si, mi a nace na Aruba, mi a nace na Aruba, mi a bay scol tanto primario y secundario na Aruba, despues mi a bay Hulanda bay studia, na Hulanda mi a keda na tur ocho aña. Despues mi a un chèns, mi a un beurs pa mi bai Inglatera, mi a keda un aña Inglatera tambe. Anto mi a un chèns di bin Kòrsou. Mi liña ku Kòrsou ta ku mi mama ta di Kòrsou. Dus mi mama ta di Kòrsou, mi tata ta di Ruba. Anto, dus eigenlijk fin mucha si, fin ora ku mi a lanta, eigenlijk dor di e, dor ku bo ta lanta ku amor pa tur dos baranka. Anto manera na cas djasabra meinta mama ta bisa mi, ey bo tin cu sinta si scucha Ompie Ellis. Amen un mei ora chiki cu Ompie Ellis. Anto asina el a cuminsa no, anto gewoon tur vakantie dor cu ta asina cerca nos a bin na e tantanan cu e primanan na Corsou, e amiganan cu mi mama ta tin. Dus asina, dus nos ta bin ya hopi Corsou. Nos tin famia na Boca, nos tin famia tempe na Maripampun. Dus ya, ke nos ta bin masha dushi mes. Laman, landa, Si, si, si. No, ke men, ya, Kòrsou semper ta parti di, di, di mi. Anto ke men ora ku mi a kaba di studia, Wak, ami ta di e generashon althans asina ami ora lanta na kas ku bo ta bai studia bo ta bin bek bo pais. Ke men na prome instante bèrdat e intenshon ta ta bai Aruba bek. Anto gewoon ègt pa kasualidat m'a topa ku un partner di un ofisina di abogado na Hulanda. Anto hablando e e proposishon a bin si mi a bin traha e ora na Kòrsou ku intenshon pa despues bai Aruba. Pero ya mi a gusta akinan asina tantu ke men despues di dos aña bèrdat mi a bai Aruba pero ya Bida a trese ku tòg m'a bin bèk Kòrsou. Mi ke men mi ta haña mi kinan na kas, mi ta loke ku primordialmente mi ta gusta na Kòrsou ta su outentisidat. Mi ta bisa semper wak mi a wak na Aruba kiko turismo a hasi. Ki ora mi ta bisa wak m'a nase einan. No papia malo di Ruba. No, no. Pero mi a wak si kiko turismo a hasi. Enton ora bo mi ta haña ku turismo a hòrta un tiki di e outentisidat, e alma di e isla. Anto aki na Kòrsou mi su outentisidat, su kultura, su originalidat ta Bo bo bisa tur kaminda. Den kada un skina bo por haña e autentisidat einan. Anto mi ta spera ku nos no pèrdé. Mi ke men mi ta kontentu di mira ku nos ta pasando den un trayektoria di kresementu ekonómiko, tambe danki na turismo, pero mi ta spera i mi ta kere. So mi sa di hopi di esnan ku ta Metí den e kreamentu di beleid den pa turismo na na TCB bijvoorbeeld, of sorry TCB, CTB. CTB, si. Ku nan ta hopi enbolbí den den esei, den den policy making, ku nan tin na mente, pechu, alma pa wanta e outensidat di di Kòrsou. Anto esei pa mi ta importante. Dus esei ta hasi ku semper mi a sinti mi na kas akinan. Ta hasi bo orguyoso tambe, no? Di e isla. No, sowieso. Si, si, si. E señor de Kort ta echt un antiano tambe, no? Eigenlijk si. Eigenlijk si. No piensa ku mi ta papia kuné tòg, nan ta bisa mi den tur e kosnan ku nos a pasa. Antia. Si, pasobra bo tin famia tur kaminda. Mi tin primanan na Boneiru, mi tin primanan kinan, mi tin famia na Aruba. Mi ta tin antes asta famia na Sint Maarten. Amistad tur kaminda, bo sa, dus. Relashonnan di trabou riba tur e isla. Tambe, sigur. Kon señor de Kort a wak e sentimentu wak bayendo bek e di 2007? Korekto. Te awor aki. E sentimentu tòg di atra i nan tabatin ku ta bai pone un punto. Ki ki e sentimentu ku ta keda? Fuerte. Si, no? Si. Wak, komo un komo hóben, pone asina kinan, ora bo ta krese e bo bisa e soño ta ta semper pa por no semper, for di un dado momento e ta ta pa por a bira hues. Sí, oké. No, e posibilidatnan a a a bira realidat. Trahando na e organisashon kinan di bèrdat bo por a duna un aporte na su pa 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 representá e instituto, duna e instituto kara no solamente riba e islanan mas, altansa nos a purba di mustra kiko korte ta. Korte ta mas ku djis Un instituto kaminda bo ta bai pa haña un desishon di wes. Kaminda ku bo ta spera en grandemente, parsialmente, totalmente e e problema ku bo tin por wòrdu resolví. Pero korte ta mas. Korte tambe ta e instituto ku ta suprayá bo norma i balornan den bo komunidat. Dor di e instituto komo tal, Korte a tin tambe hopi diferente tareanan ku ta mas ku solamente trata kaso, sivil, penal, kasonan administrativo i duna un desishon. Korte ta enbolbí tambe komo ku e supervishon riba notaria notarisnan. Tin tambe enkargá ku supervishon riba médikonan, riba apotekers, riba abogadonan. Riba deurwaarders. Tambe For di korte bo ta apuntá e e kuerpo di supervishon riba bo veiligheidsdienstnan di tur e islanan. Dus bo ta bo ta eigenlijk hopi mas enbolbí den e komunidat ku hende ta pensa. Anto esei ta mas ku a traha na korte ma bin siña tur e aspektonan ei, ku ta mas ku solamente un instituto ku t'ei pa resolvé un disputa legal. Hasiendo esei bo ta sera konosí ku un instituto ku ta eigenlijk hopi representivo pa representativo pa Reino henter, pasobra bo ta traha ku koleganan di bèrdat, tur e islanan di loke ántes tabata Antias Hulandes, pero tambe ku nos koleganan di Hulanda ku ta bini pa un tempu, esun mas largu ku e otro. Anto, huntu bo tin ku bati kabes huntu pa hasi bo trabou. Ke men den esei bo tin ku surpasá diferensianan di kultura, bo tin ku respetá otro, bo tin ku bati kabes ku otro, anto asina bo ta siña stima otro. Anto, dus e henter e dinámika einan di e organisashon ta deskuné ku m'a traha semper masha dushi mes. Na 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 a m'a cumpli cu mi soño pa haci trabou cu mi ke y cu hendenan cu m'a siña stima, cu ta mi coleganan. Ke ki mas bo por kier? Anto esey, no, durante ultimo diesocho añanan, anto den esey purba di aporta na e instituto, maske ta un un granito chikito. Ke men awor aki nan ku mi tin un luna mas pa bai. E ta manera awe mes mi ta pidi mi kolega van bo por yuda mi pa mi kuminsá manera ruim op tur e pida pida kos den mi kamber manera bo ta haña un bunita schilderij baña regalo bai haña un un moneda konmemorativo di un instituto di korte na Hulanda. Mi a haña un biaha di un kolega, dos kurason, te mi tata visepresidente, unu ku bandera di Kòrsou ariba, unu ku un flamingo di Boneiru, pasobra mi a traha pa e dos vestigingennan ei. Dus si, e ta kuminsá duna bo un tiki, bo ta bira un tiki melankóliko, pasobra e bo ta yegando na un fase final. Si. Si. Un kos ku semper, un kos personal, un pregunta di mi, ora mi ta sinta kasa den korte, Mi tin e tendensia di haña mi sentimentu di duele pa pa e hendenan ku ta foral manera den kasonan penal. So un hende ta por ainan nan ta akus'é di tal kos i nan ta konta su algu. Ya mi no tin tur detaye naturalmente pa mi sa e bèrdat pero bo ta bo ta haña un tiki manera un sentimentu tin bia bo ta haña duele di di den sierto kasonan di sierto hende. E koe komo komo hues e koe ta un kos duru pa bo atendé kuné mi ta magina mi hues tambe ta un hende ta kende tambe tin e señor Wak pa mi ta sinsero ku bo no klaro mi ke nos tur ta hende si bo no ta si no bo no por hasi e trabou kinan loke bo ta mi ta bisa komo hues loke bo ta siña bo ta siña reakshoná Den dos fase. Bo ta reakshoná na un manera, bo ta na promé instante semper bo reakshon ta ophetivo, rashonal, anto despues bo ta reakshoná ku kurason, ku alma. Ke men den un, anto si bo lesa un desishon den un kaso penal, eigentlik bo ta lesa esei tambe, bo ta lesa e parti Rashonal, kaminda ku un hues ta bisa mi por proba òf mi no por prueba e kaso, si mi por prueb'é esaki ta e e e e e ku a bisa e pruebanan ku mi tini, mi tin loke ku polis a skibi, mi tin e deklarashonnan di testigo. Hup, despues si bo yega asina leu ku no tin ningun otro hustifikashon ni p'e echo ni p'e persona loke ku el a hasi, anto e ora bo ta yega na e parti kaminda bo tin ku bai hustifiká e sentensia. Dus e e si bo ta duna un kastigu di prizon òf un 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 boet, un boet di sèn òf un taakstraf, anto einan bo tin ku bai Bo tin ku bai hustifiká esei. Ante einan bo tin ku bo tin ku tene kuenta ku e situashon, e sirkunstansianan personal di e akusado. Anto einan ami ta haña, mi ta papia pa mi mes komo wes, mi ta haña ku un wes ta haña e oportunidat pa por mustra su humanidat. Maske klaramente bo tin ku tene kuenta si atrobe bo ta kuminsá bo tin ku ta obhetivo, bo ta usa bo rashonal, bo tin ku sa hepa si ta den un kaso di normalmente, den un kaso di droga, den tantu kilo, bo ta duna normalmente nos ta duna ekis aña. Pero, konsiderando e situashonnan personal, mi ta bai un tiki mas abou òf mi ta bai un tiki mas ariba. Kende esei ta e margen ku bo tene. Anto e margen ei bo ta yen'é Dor di duna mas straf, tin ora bo por ta mas streng tambe, no? Ku loke normalmente bo koleganan lo duna den un kaso asina, òf bo ta bai abou. Anto esei ta e margen ku mi ta haña ku bo tin pa bo mustra bo humanidat. Dus sí, bo mester tin sentimentu. Ami semper ta haña komo wes e kasonan kaminda ku bo tin Hóbennan, esenan di mas difísil. Sí, difísil, sí. Dikon? Paso mi sa ku tin ora si fiskal a disidí pa usando su outoridat pa trese e kasonan dilanti, mi no por ninga di duna un desishon. Mi tin ku duna un desishon. Anto si mi por prueba e kaso, mi tin ku prob'é. Mi tin ku prueba ku bèrdat e echo ku e yònkuman òf e yòn ku vrounan a wòrdu akusá di dje, ku mi por prob'é, mi tin ku, mi no por. E úniko ruimte ku mi tin, di e úniko espasio ku mi tin ta ku mi por disidí un por ehèmpel di duna e akusado un rechterlijk pardon. Un por ehèmpel ku mi ta bisa mi por prueba e kaso. No tin hustifikashon ni p'e echo ni p'e persona, pues lo mi tin ku duna un kastigo di prizòn bijvoorbeeld, pero mi ta disidí di duna un rechterlijk pardon ku mi ta konstatá ku e echo a ser hasí legalmente i konvinsentemente, pero mi no ta imponé un kastigo. Anto esei ta loke yama rechterlijk pardon. Mi a hasié un bes ku un mucha hòmber. Si ku mi ta tin nèt diesocho aña, ke mi mester a usa, mester a trata e kaso souiso segun mi komo op base di volwassenrechtspraak of volwassenrecht. Anto, pero si lo mi a dun'é un kastigo, lo e no a haña permiso pasobra e kier a bai studia segun mi military school na Merka. Anto lo e no a haña permiso pa e por ni pa e drenta pa e haña su study visum of ta kiko. Nou ja, wak, den un kas asina, bo, pasobra bo sa ku den tur otro, bou tur otro sirkunstansia, eigenlijk bo ta kòrta e futuro di un mucha asina. Pasobra semper e e kos ku ta bin riba bo strafkaart, e ta haunt bo. E ta, bo ta bai haña bo ku den kualkier solisitut òf den kos nan ta, hup, e ta sali. E ta wòrdu mirá komo relevante, anto e ta kòrta bo kaminda. Sí. Dus, a, biniendo bèk riba bo pregunta, sí, e ta, tin ora bo ta haña duele, pero den e márgen di ku lei ta duna bo, bo por mustra esei via bo humanidat, pero tin ora bo no ta haña duele tampoko, tin ora bo ta, bo ta bisa, pero esaki ta di un grado, e hecho ta di un grado asina. Erg ku bo ta bai dus bo ta bai mas alto ke straf. Anto e e vooral e kasonan di mucha of no souiso mucha pero vooral e hobennan dieseis, diesshete, diesocho aña ku ta edatnan asina kritiko ku por determiná e futuro di bo dat ya. Sí, anto sirkunstanshanan ku por esei nan nan aden tur e koni ta. Anto tin ora for di nan alkanse, bo sa, esei nan ta mita haña nan e kasonan mas difísil. Tin ora ni p'e echo pa kua nan ta wòrdu akusá di dje, pero dor nan sirkunstansia personal. Pasobra bo sa ku ki desishon bo tuma e tin efekto riba nan futuro. Si, e tin reperkushon pa nan futuro. Si, ya. Mirando bek 18 aña, ki tabata, tin algu ku señor de Kort por kòrda òf ku mas a hasi manera un impakto riba señor de Kort komo persona? Mi duna un ehèmpel mi mes, mi ta kòrda un kaso ku mi a sinti un bia, ta un hóben a bin dilanti, ese el a el a su abogado e mes a splika ku e remordimentu, su mama ta sentá einan, e mama ta yora. E mama a duna 200% koperashon ku investigadónan. E fiskal a rekonosé tambe, splika tur eseinan, pero tòg na final e fiskal a bisa, mirando tur e konnan ku bo mes ta bisa i ku bo mama ta konta, esei ke mende ku bo ta supos di tabata ta sa mihó. Mihó, ya. Anto, bam, tòg el a bini ku un. Esei tabata un momento pa mi hopi dificil. Mi ta imagina si ora corda mak mei mil y un hopi mas Pasobra hopi biaha bo no ta ni corda tur e tin ora e personanan mes tin ora bo no ta corda. Tin ora bisa Dios gracia husticia ta ciego. Bo ta trata un caso y bo ta trata e caso pa e contenido. Claramente bo tin e persona bo dilanti pero ora bo caba cu e caso bo no ta keda corda e persona. Pero tin algun. Tin algun. Sí, un kaso hopi difísil mi ta kòrda ta ta trata di un akusado ku ta tin un insidente na un di e pòmpstashonnan kinan. Anto e tabata e tabata wòrdu gebullied. Anto dor di esei ta tin un insidente ku basta un hopi hopi serio. Mi mes a trata e kaso einan. Mi sa ku ami a yega na e konklushon ku tòg e m'a duna un sentensia di prizon. Anto despues den apelashon nan a nan a deklar'é liber. Si mi ta kòrda bon. Lo mi bisa den e splikashon mi por komprondé e desishon. Ke men mi ke men souiso bo tin ku respetá e desishon di bo koleganan, pero mi por komprondé. Pero mi sa si ku e tabata un dilema Difícil pa difícil. Sí, sí, no, sí. Mi ta kòrda, segun mi ta kòrda kasi, el a haña hopi atenshon den publisidat. Sí, den mediátiko, sigur. Sí. Esei ta unu. Un otro ta un kaso hopi kruel na Aruba, kaminda ku segun mi ta ta trata di un mucha hòmber di Kòrsou ku a bai transportá bolitas di Kòrsou pa Aruba, anto idea ta ta For di Aruba p'e droga por a bai Hulanda of Merka. Mi ta ni kòrda awor akinan. En todo kaso, e bolita a el a wòrdu buská, el a hibá na un apartamento na na Aruba ei. Anto e bolita a rementá. Dus el a muri den kamber dje apartamento. Anto e hendenan ku ta parti di su grupo a habri e shon. Pa saca e droga, anto despues nan a parti e shon na pida pida, hink'é den un barí, anto tira ácido ariba dje, promé òf despues mi no ta kòrda, anto hib'é den un kueba na na pa nòrt na na òf pariba na Aruba ya. E kos ei tabata gewoon hopi kruel pa mira i hopi hopi. Anto un otro kaso, un kaso di Kòrsou, e no tabata ni eigenlijk ni un kaso ègt penal, want e tempu ei mi tabata fiskal ainda, dus mi tabata den e proseso pa bira wes. Anto tabata trata di un un yònkuman ku a pèrdè. Ta un seladó, anto el a pèrdè un par di dia. Anto nos a bin hañ'é, nos a bin encontrá su curpa sin bida na un dado momento, despues di un par di dia. Anto Dios descansá e yu i su alma. Anto mi ta corda cu mi tata e fiscal encargá cu e investigacion einan. Anto ta ta un, en zover un nos a traha hunto ta ta ku polis, ku su koleganan di duana, ku su ku koleganan di defensa, di marina. Nos ta tin nos punto di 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 manera nos punto di coordinacion na Parera. Dus echt gewoon nos a coy e un circulo, un radius di di caminda cu el a worde mira di ultimo momento, partie den, bisa den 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 schijven, anto cada un grupo echt cana busca te cu nos a bin haya. Anto a bin sali na kla ku el a fayesé. Dus e ta nos haña un kurpa sin bida. Pero dor di e sirkunstansianan di nos, di nos klima, e kurpa a kuminsá degenerá. Anto nos ta nos a kabi haña bo mesa notisia plama ku nos a hañ'el. Anto tabata patras na Seaquarium ei. Anto nos ta bezig bo mesa bo tin henter un protokòl pa kumpli. Anto por e koleganan di polis ta bin bisa mi su mayornan t'ei. Anto e desishon ku ami a haña mas difisil ta di nenga e mayornan din pa mira e yu. N'e momento ei no. Ma kon bisa nan nan no ta mira e yu ei den manera ei. So mi di mi overweging ta ta ku si ami tabata mama of tata di e yu ei, mi ta prefera di keda ku e rekuerdo manera mi a wak e ultimo bes i no den e estado manera nos hañ'e. Pasobra e tabata teribel. Anto esei mi ta haña un ta un desishon mas mi ta haña difisil ku mi a yega di tuma. Mirando tur e sirkunstansianan. E ora nos a pidi dos kolega ku dos famia bin hasi e e pa rekonosé e kurpa. Dor di e estado nos ta biaha hinke mas lie posibel bai na Brievengat pa hasi un schouw, ni un lijkschouw, pasobra no por a bai hospital. E tempu ei ta na e mortuarium ta ta na Sehos. E no por rende bai nan. Entonces nos a hib'é na Brievengat. Wak un rat asina, wak si por ta tin tog un aspecto criminal cu mester investigacion, pero esei no ta e caso. Anto e ora e bai dera di biaha. Ke mi ta cora, mi ta rock henter e dianan, bai trabou bek, bai Punda, bin, bai. Anto mi ta kòrda mi ta wak e stoet di entiero ta bai, anto e tata ku e mama nan bisti manera nan a sali meinte i den nan e mama den su bata e tata den su karson kòrtiku, su short. Anto asina nan a dera e yu ei, e dia ei, anto nan a mira e yu ei nunka mas. Anto mi a yegi puntra si despues si nan a tuma mi na malu. Anto loke m'a komprondé si tabata no, pero si nan a keda semper ku ku e speransa ku un dia tòg e yu ta kana drenta bèk. Paso maske ku nan a tuma despedida, nan a dera, pero nan no a wak e yu ei nunka mas. Na, dus. Sí, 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 sí. Fast forward. Señor de Korte bira presidente di, di korte. Satisfecho ku tur lokual a logra komo presidente? Bo sa, ta, ta difícil pa bo bisa esei tokante di bo mes. Pero wak, mi por nombra algun kosnan ku Si a logra of cu nos ta den proceso pa logra y cu nos ta trahando ariba. Dia cu mi a bira presidente mi a nombra tres punto cu mi ta ta kier atencion pa nan. Uno ta duna corte un tiki mas presencia internacional, interregional. Mi ta bay splica un dies aki dicon. Dos, terminá un reorganisashon ku nos ta tin basta tempu kaba pa nos kaba di kaba ku e. Pasobra semper un reorganisashon ta trese insertidumbre, inkietut den un organisashon, ke pa nos por a kaba ku esei. Anto tres, sigui profeshonalisá nos, gewoon e trabou mes ora ta omgaat. Nos primer proces cu ta gewoon haci nos casonan, scucha nos casonan, traha vonnis, zorga pa e vonnis ta di un bon calidad y na tempo. No. Pa loke ta trata e Internacionalisacion di corte, duna un presencia mas interregional, internacional. Loke mi a bisa, prome cu mi a bira presidente caba, nos a bira miembro di CAJO, cu ta e Caribbean Association of Judicial Officers, un organisacion di Caribe, caminda cu tanto huesnan como griffiernan ta miembro di e organisacion. Anto nos a participa na diferente di e, cada 2 aña tin un congreso. Nos a bay, m'a bay Belize den mi temporada, nos a bay Belize, nos a bay St. Lucia, aña pasa tabata na Bermuda, segun mi, era un otro colega a bay. Nos semper m'a bisa si internamente pa nos por ta activo den organisacion of di manda articulonan di loke nos ta haci akinan of di participa activamente den symposionan of panelsnan cu nan tin. Esey ta uno. Tambe nos a bira miembro di e Hague Convention, caminda cu nos a duna, cu nos tin cierto liaison judges den e Hague Convention Organization. Kico esey kiermen ta? E Hague Convention ta un organisacion cu ta skibi diferente tratadonan internacional. Entre otro, e tratadonan internacional di mucha, di derechonan di mucha. Entre otro, Corsou ta miembro na dos di nan. Un hopi importante. E trata, e un tratado general pa derechonan di mucha y e un pa den casonan di abduction, di kinderontvoering. Anto, den esey nos, mi mes ta un liaison judges nan, un na Aruba, un na St. Maarten. Cu nos a soro pa nos tin representacion den esey. Tambe nos a bira miembro di e European Supreme Courts Network. Caminda cu tambe nos islanan ta via di como Reino di Hulanda, nos ta miembro di e Europees Verdrag voor Rechten van de Mens. Anto via di esey nos a haci un bishita na Straatsburg, tanto na e, con bisa, Raad van Europa, Conseho di Europa, como tambe na e Corte di Derechonan Humano Europeo. Anto, a base di esey nos a bira, nos tin un contact judge, anto esey ta señor Carmelia awor akinan. Anto e ta bay tur aña na juni, juli, e ta bay na e reunion caminda tur e huesnan di contacto di tur e diferente cortenan superior di tur e miembronan ta bini hunto. Anto, dus ta great pa mira con nos cara representa tambe te na Straatsburg. Y e tin bon contacto. Si nos tin informacion over di diferente derechonan di nos EVRM, nos por bati CKG. Anto tambe nos a bira miembro di loke nan ta yama e UN, United Nations Judicial Integrity Network. Anto, door di esey nos a bira hopi mas activo pa asina ta mas pa nos por trece nos integriteitsbeleid. Door di esey tambe trece vertrouwenspersonen. Anto anualmente nos tin cu raporta bisando kico nos a haci aña akinan riba e tema di integridad. Anto esey trece cu nos tin nos integriteitsbeleid, nos tin un aanmeldingsprotocol cu tur eseynan internamente. Esey ta loke ta trata e participacion internacional. Di con ta trouwens importante, wak, tin ta bisa ang, bo ta bay pa biaha. Si, tin biahamento envolvi. Bo tin cu tene cuenta si cu gastonan claramente. Mas importante ta, no, loke mi ta haya, sigur ora mi bishita e cortenan den Caribe, cu bo por siña conta bo mes un bendicionnan na cas. Dat je, persona, nos no tin e mal ey. Persona mi tende, por ehempel, di un bes na Belize, cu e no tin su pensioen regla. El a haña un aanstelling tijdelijk, ku a wòrdu firmá dor di e presidente weliswaar di e republiek. E no sa si e ta bai haña un aanstelling pa bida, anto dus e ta dependé di di sirkunstansianan si e ta haña un aanstelling pa bida. Tamen un wes ku ta traha eigenlijk riba un un sa di kontrakt pa tempu definí. Kon bo por garantisá mi ku si tin un kaso kontra e pais einan, e wes ei ta liber pa tuma un kaso, pa tuma un desishon por ta a kosto di e pais einan? Esei no ta e bedoeling, pero e ta komprometé si bo independensia komo wes. E señor tin ora ta bon pa bo mira tambe bou di ki sirkunstansia otro wesnan ta traha. Anto tin ora mi ta bisa e koleganan ta bon pa boso wak no, por bosonan keha na trabou ku bo kantor ta chikito, ku mi di bo sa tin hende ku no tin baina nan tin kantor, nan no tin airco, nan no tin tur e e posibilidatnan ku bosonan tin akinan. Tin ora ta bon pa bo siña konta bo. Blessings. Bo blessings na kas. Na kas. Esei ta un. Di parti di e reorganisashon, esei eigenlijk nos a rond e af. Esei a trese kuné ku nos por hasi algun stapnan awo den sigui profeshonalisá, sigur ta loke ta trata nos bedrijfsvoering, nos, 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 ya, corporate affairs. Ke manera, por ehempel, awor ku nos ta bezig pa sigui profesionalisa nos HR policies, bo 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 inkoopprocedures, bo finances, anyway, bo sa so ta hopi sèn bo ta trata di dje, sèn di pueblo, ke men bo tin ku splika tambe kon bo ta hasié, ke e prosesonan ei mester ta bon na òrdu. Dus esei eigenlijk nos ta nos a kaba ku e trayektoria di reorganisashon. Anto e ora e wòrdu kina a base di esei nos por sigui kana e pasonan den e kon bisa trayekto nobo, kuadro nobo ku a surgi despues di e reorganisashon. Anto pa loke ta trata e atenshon pa primer proses, dus nos e base mes di nos trabou, esei a trese kuné ku nos a amplia nos aksesibilidat dor di a habri dos korte, kas di korte, tantu unu na Statia komo na Saba, ken awor nos ta representá komo korte riba tur seis isla. Tambe nos a kuminsá nèt promé ku mi a bira presidente kaba ku loke nos ta yama e Hof Academy, despues di esei el a profeshonalisá mas, ke men tur òf dos bes pa aña nos tin un siman ku loke nos ta yama un siman di konosementu, un kennisweek. Kaminda ku tur wesnan ta bini huntu, tur e gerechtsambtenarennan, e grifiersnan ta bini huntu, wanneer e otro siman lo ta e kaso atrobe, kaminda nos ta haña kurso, nos ta papia di e último desishonnan di Hoge Raad, di Europese Hof Rechten van de Mens, kaminda nos ta papia di kasonan sivil, administrativo, belasting, penal. Kaminda un siman tur hende ta bini huntu. Pa despues bo bai bek atrobe bo por sigui traha. I nos a konsentrá tur e kursonan huntu. Esei ta unu. Nos a hasi vários pasonan di digitalisashon. Un por ehèmpel ta ku awor kinan tur nos doshénan ku tin ku bai Hoge Raad ta bai digital. Digital, si. Ke men no ta bai mas manera ántes ku diplomatieke post. No. Dus eseinan ta un par di i loke nos a por fin Nos a hasi atrobe un ronda di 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 buska wesnan of kandidatonan pa bira wes lokal. Kamba nos a kabi kuminsá ku kuater. Tres na Kòrsou, un na Aruba. Ku Dios su poder e aña ku ta bin nos por hasi un otro tanda mas. Nos a en zoverre nos a karibiseer un tiki mas ku Bijvoorbeeld na Boneiru nos tin dos yong, no, un mucha homber, un mucha muher di Boneiru ku a bira rechter plaatsvervangers. I nan ta trata no komo wescomisario na Boneiru. Na Aruba tin un mucha homber ta den proseso pa hasi esei. Anto na Kòrsou nos ta tin nos advocaat-generaal ku ta ta Leomar Angela. Ku tabata traha na OM a hasi e traspaso pa bira wc ka nos, ka esei tambe a duna un aporte na nos, nou ja, sigui antilianisá, karibiseer nos grupo di wcnan. Sí, esei tambe ta kanando. Paso a paso. E no ta e mes lihé ku lo bo ke, pero mi ke men nos sigur tin atenshon p'e. Ja. Anto, kiko ta laga nos bisa kos mas importante ku señor de Kort a laga atras ku Mester bai sigui traha riba dje dien aki, e e procesonan tok? Sí. Despues di reorganisatie, e procesonan ku tin ku sigui? Sí, wak loke nos ta bezig awo awor aki nan ku ègt mi kier kaba promé ku mi bai ta pa nos lansa un website nobo ku ta sigui kontribuí na e aksesibilidat di korte kaminda bo por buska mas riba tema, ku bo por buska mas, haña mas informashon asina. Dus mas aksesibel. Dus mi ta spera ku nos por lans'el por ta fin di òktober òf por ta nèt despues ku mi bai, pero mi tin ku esei ta m'a primintí un kolega mi tin ku kabi kèk na un par di tèkst pa asina e por e por sigui. Sí, esei e manera señor de Kort a bisa ta yuda pa e aksesibilidat. Sigur. E nan no mester mira korte komo un drèmpel. No. Bo mi ta komprondé ku e promé sentimento ta ku mi tin ku bai korte. Pero wak nos ta ei pa kon pa sirbi no. Pa sirbi resolvé un disputa, pa resolvé problemanan. Kompletamente, parsialmente, pero p'esei nos ta ei. Mirando tur e diferente tipo di kasonan ku ta trata, entonces señor de Kort komo presidente foral den grote lijnen bo ta volg tur kos. No penal so, pero kosnan sivil tambe, bestuursrechtelijk, gezin, whatever. Kon nos ta, por esei ya, e un pregunta un tiki dificil, pero kon nos ta desaroyando komo komunidat? Doen we het beter? Leren we van onze fouten? Doen we het minder? Nos ta bira mas, nos ta bira juist, por ehempel, hendenan ta nan kaminda pa kore mami, nan ta buska mas nan derechinan, nos ta tòg timido ainda, nos ta bira nos menos mala mucha, nos mas mala mucha. Ken di, ki ki direkshon nos ta bayendo den komo komunidat? Mira afuera e bista di Esa, e ta un, e ta un pregunta difícil, ami purba di pone atenshon na algun aspekto, loke mi ta mira. Wak, den nos sistema demokratiko nos tin e tres pilarnan ku nos ta bisa. Nos tin e pilar di ehekutivo, ku ta nos gobièrnu, nos i nos nos pilar legislativo, ku ta nos parlamento. I bo tin klaro e poder hudisial, e pilar hudisial, ku ta nos di korte. Korte eigenlijk ta apliká, ta tradusí, ta splika e leinan ku ta wòrdu ehekutá dor di gobièrnu i ku ta wòrdu stipulá dor di Staten. Kambionan den komunidat di norma, balornan, nesesidatnan, eigenlik mester pasa via e dos pilarnan ei. Pero kaminda ku derechinan no ta wòrdu rekonosí, no ta wòrdu kumplí, no ta wòrdu reglá, anto e ora ei numa korte ta bin te na final a base di un kaso, un disputa spesífiko, ta tuma un desishon den esei. Hopi biaha den e kasonan ei bo ta skucha ku an korte a sinta riba e stul di e poder legislativo òf riba e poder ehekutivo. Pero bo ta kere ègt korte tin gana di hasi esei? No. Si nos poder ehekutivo i legislativo por ta hopi mas proaktivo, bo ta evitá esei. Mirando esei e ora ku bo korte, nos ta yega di duna un lista di leinan ku meresé modernisashon, ku meresé reparashon, pa asina por fasilitá nos trabou pa evitá ku nos tin ku koregí loke ku falta. Sigur na Kòrsou mi ripará ku a un par di e proposishonnan ei a ser sigui. Pero nos no ta asina leu ainda. Esei ta unu. Loke loke tambe mi ta dus mi ke men tin e bo a bisa loke mi ta mira ta si e disponibilidat pa pa por mehorá, disponibilidat pa por komprondé e relashon einan ku e tres pilarnan tini ku otro. I ku respet ku otro. Dus mi no por gaña. Dus den e kontakto ku nos tin ku Staten, Poder Ehekutivo, Korte, e rekonosementu t'ei i e respet t'ei. I e komunikashon t'ei. Dus esei ta loke mi a mira, e desunidat t'ei. E no ta bai tur ora mes fásil, pero e t'ei si. Mi ta mira tambe un komunidat ku si ta birando hopi mas, nan ta vosiferá hopi mas i no solamente na djis keha pero keha mas eksplísito, dus mas konkreto den loke no ta bon i loke mester wòrdu drechá. I por ta den esei tambe media sosial ta yuda pasobra bo por mustra algu ku no ta bon dor di Saca un filmpje, saca un potret y mustra caminda e caya ta kibra, caminda falta di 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 corte matanan, caminda. Dus nan ta vociferer. Si bo tin cu traduci esey den casonan den corte, bo ta mira si cu casonan di corte bira mas dificil. Dus tur cos, tur argumento ta ser treci dilanti. Hopi bia usando abogadonan. Maske ku seka nos, kompará ku na Hulanda, tur hende por hasi un kaso sin un abogado, pero e abo tin tin ora e problema di idioma, pero tambe gewoon e e problemanan si bo huri hasi mira huridikamente tin ora e ta difisil. E ta difisil, konosement di lei, prosesonan, etsetera. Si. Anto sigur si bo leinan ta antikuá e ta hasié mas difísil osea bo mester bira mas kreativo pa pensa argumentonan ku tòg bo por yega na bo na e solushon deseá. Dus mi ta mira un un komunidat ku ta vosiferá un banda mas, pero e ta un loke ta ser vosiferá si ta hopi mas for di e individuo. Loke mi ta ripará ménos, òf loke mi ta ripará ku a bira ménos, ta ku ora e, ku a bisa, krítika òf di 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 bisa of of ideanan of bini ta bini di e maatschappelijk middenveld, dus di organisacionnan di interes. Por ta loke bo ta mira ainda ta un tiki di e vakbondennan tin ora, maske ku asta esei mai a bira menos. Pero den otro, bo a bisa, temanan, bo no ta Bo bo no tin tanto gruponan di interes pa un tema, althans. Grupo interes. Esei ta mi, esei ta mi impreshon. Mi no sa si ta korekto. No, no, segun Pero e impreshon ta ku e e e e e vosiferashon einan di interesnan ku sierto, bo a bisa ku sierto grado di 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 di. Como bisa di, bisa di candela, di, sí, di, entusiasmo, di pudor, sí. a, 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 a bira menos, menos. sí. Sí, sí. Oké. Nos, nos rechtsstaat? Beetje onder druk? Beter? Gaat het beter? Rechtsstaat onder druk? Of het, maar het, no, mi no, no, mi no, dat zou ik niet durven zeggen. Nee, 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 nee. nee. Okay. Um, da, no, asina, basta fango tem biasi neki den? Uh, um, Nos hendenan falta toch un tiki proteccion di nan propio institutonan. Ba, ba, pone asina nan for di e punto di bista di korte. Ja. Mi por bisa ku nos ta haña, nunka mi ta tin e impreshon ku tin ora tin kos por ta bai mas fásil, pero na fin di dia e paisnan ta paga nos loke ku nan, loke nos, loke lei ta preskribí. Okay. Pasobra lei ta preskribí kiko ta nos Begroting, dus nan ta cumpli, tin ora un tiki tarda, pero nan ta cumpli. E e conversacion ta ei y pa e wesnan mes y tur mi coleganan. Mi sa ku nan ta hasi nan máksimo posibel pa duna nan desishonnan na un manera mas íntegro posibel. Anto kaminda ku tin ideanan ku algo no ta bon, nos ta, ah, òf tin hendenan ta keha, kaba nos ta diskutí di esei, òf nos ta tuma medida. Papiando for di korte mi por bisa ku si un hende òf un grupo mester sinti su mes bou di preshon, nos lo tei pa por yuda salvaguardiá e derecho ei i pa duna e protekshon te kaminda ku nos por. Pero nos lo hasié semper Ku a bisa ku alma i kurason i den kuadro di lei klaramente. Dat. Si. Nos por pensa hopi pregunta mas, tempu ta bai laga nos. Tòg un ultimo pregunta kòrtiku. E trabou komo presidente di korte ta kaba ta bai drenta den un kos nobo met Veel entusiasme, zin in, Hollywood. Wak, cabayero, bo no por imagina bo con grandi e honor ta pa por sirbi e pais aki, caminda cu mi na mi lombrishi no ta dera, pero caminda mi mama ta naci. I dor di esei el a sembra hopi amor den mi kurason pa e baranka aki, pa por sirbiele di for di e posishonnan komo gobernador. Dus esei ta ta duna sufisiente energia i sufisiente antusiasmo pa por hasi e tuma e paso kinan. Kiko lo ta enserá? Nos lo tin ku mira. Klaramente bo ta lesa kiko ta enserá, pero mi no a eksperensi'é. Anto e úniko kos ku mi por bisa mas tokante esei ta ku semper lo mi hasiel e manera m'a hasi mi trabou tambe komo presidente, sirbiendo e hendenan antes di e seis paisnan, e seis islanan, awor aki nan di un pais eksplísitamente. Sirbi nan lo mas mihó posibel. Dus, asina nos ta drenta den. Danki di a aseptá nos invitashon. Ku mil amor. Tur fecha ku mi kere yama señor De Kort tambe, desea señor De Kort tur kos bon in the future endeavors. Tabata ta contento y hopi great di ta tin señor De Kort akinan hunto ku nos. Danki na abo. Tur kos bon tambe ku e programa akinan. Y asina nos yega na final di otro tres or cu Gino. Awe nos ta tin hunto cu nos señor Maurice de Kort. E ta presidente saliente, si mi tin mas di traduccion tin ki for di sistema con inglesnan ta bisa e presidente saliente di Corte Comun di Husticia di Corsou, Aruba, Sint Maarten y Isla Bes. Y nos a combersa cu ne y nos a wak bek un tiki riba su diesocho aña carera, diesocho aña den corte y el a Kombersá ku nos abiertamente riba esei kombersashon hopi ameno. Danki di ta huntu ku nos i te na un otro okashon.